Tiripon amay kasubong aga, ang 3,567 benepisyaryo kang tulong panghanap buhay para sa mga disadvantaged o displaced workers o tupad program kang Department of Labor and Employment o DOLE Bicol sa Albay. Ngunyan kaya naka-schedule ang payout para sa lampas 10 aldaw nindang pag-community services sa indang mga barangay. Ang payout, ginibo sa Embarcadero de Legazpi sa syudad ng Legazpi. Ang 70 anyos na si Lola Esther kang Ilawod Daraga, saro sa mga pinakaenot na nakakuha kang sweldo. 4,745 pesos ang sa iyang naresibi na itatagaman niya da para sa maintenance niyang bulong. Mga lalaki sa kalik, mga babae sa sa walis-walis lang. Mantang si Nanay Lourdes kan Barangay Mataanag, Legazpi City, iyon ang nagkuha kang sweldo kang sayang aki na nakapag-community service pamangkuta. Alagad binawian na ng buhay. Itong nagtupad siya, makusog pa siya para sa operasyon sa iyadigde. Inoperan siya kan doktor. Sa iya, pwede ko gamiton sa sa sementeryong magpaano sa iya. Tapos sa muya man, tios man kami. Siyempre, dakulaon na tabang sa kung winalat niya. Gikan ang mga benepisyaryo sa 7 barangay sa syudad ng Legazpi, asin piling barangay sa Daraga. Sigun sa Executive Director kang partido na si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., apwera sa tupad program, may mga livelihood program man sindang pigu-presir, nganing maski papaano, makatabang nagad sa mga Bicolano, urog na itong mga nasa laylayan. So this is a temporary solution to a long, lingering problems of unemployment. But we continue to provide this one dahil nakakatabang talaga. And sabi ko nga ni Senda, apisar kang tupad, dahul pa ang programa. Arugang mga livelihood trainings. TESDA para magkaigwa ki permanenteng trabaho. And other social programs as well as infrastructure projects. Hagad na sa nakang partido, maging kang gobyerno probinsyal asin kang DOLE Bicol, nalugod makatabang maski papaano sa pang-arual daw na pangangaipukan mga benepisyaryo ang naresibing pinansyal na ayuda para sa mga baretang tatak Bicol. Nomer Corporal.